Hello. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata laban king O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekaming makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi ing antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la pabren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabius kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino, Birhen de Lourdes ning Kabetikan. Lukluk tamu pu. Magrasyang abak pu kekatamu ngan. Yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan da ring makatuki. Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. RB Sarmiento and family, Remio Mercado and family, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Roger Arcewa and family, Marwan and family, Chito Karewan and family, Jesus and Carmelita Duque and family, Renato and Rosalie Lapak and family, Rodelio and Rosemary Rasay and family, Jesus Junior and Ninifa Duque and family, Shirley Duque and family, Cheryl and Abby Angelin Apostol, para king 70th birthday nang Angelina Gintu. Kapasalamatan na namang Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Reynaldo Dahag and family, Matthew Guanlao, Jacinto Salvador and family, Mary Silviana Mariano, Eric and Yeng Mariano and family, Jojo Tubaon and family. Para king 33rd anniversary nang Celia and Bert Pangilinan. Kapasalamatan na namang Arnel Garcia and Chucky Garcia. Para king malagwang kapaldanan da ri Winston A. Chan, Doktora Agnes Salvador, Danilo Makapinlak, Elsie Dizon, Baby Pantig, Saina Lorin Hope Matitu, Lilia Malik, Pauline Martel, Santiago Elorza, Mary Blaze Sampang, Jesse Rafael Lopena, Janet Terado, Arnel Terado, Arginel Terado, Ino Soriano, Abelardo and Lourdes Silo, Rudolph Joan Lopena and family, Palyasigi and Sagum family. Kapasalamatan na namang Kyle Joseph Tubaon, Steve Raji and family. Yuli no sana king ligaya banua ring kaladua da ri Lins Bauton, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Christopher Carreon, Erlinda Juan, Patria Antoinette Beltran, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Doctor Manuel Esguerra, Emiliano Macapagal, Maria Luz Gintu, Emilardo Yalung, Rosario Dayaw, Dominador Dayaw, Alfonso Macapagal, Maria Macapagal, Jesus Corazon Palyasigi, Teofilo and Pasencia Palyasigi, Marciana and Francisco Sadsad, Luisa Eileen Iquina Villanueva, Rosita Enriquez, Emmanuel Macapagal, Cristina Benito Merinisa, Ines Ocampo, Bernarda Leonardo, Dimpna Macapagal, Pedro Liangco, kambe ring sablang maldang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Espiritu Santo manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Sisian tala ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat miyampang karing banal a misteryo. Iyagkas tang miyagnanagnan ing kapanisian. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, king mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa, king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ginung Dios, mapibaba taming Ibpa, metung yang tula keka ing patawaran me ing sisising palpikasala. Sinakripisyu me ing Anak mu ban miyatdanan keng kapatawaran at bie. Ipayabut mu karing pikasalanan mi ing patawaran da kami, at gawan mu keng parating mamatawad king kabilugan ming pusu karing mikasala kekami. Gawan mu keng balayan a mamatawad at tatanggap kapatawaran, kapamilatan ning kayapan a pepakit mu kekami, kang Jesucristong Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ngana ning Ginu kang Moises, Mamalagwa ka at kuldas na ka, uling ding kekang kabalen a linwal mu ibat Ehipto, mikasala la at pigtaksilan da ku. Kalalagwa ra ne mang gilutan ing dalan a tildu kung tuntunan da. Ginawa lang metung a biserung baka king gintung linaso ra. Simban de at deunanan sakripisyu. Sasabian da king ita kanu ing karelang Dios a milwal karela king Ehipto. Balu ku nung nu la anti pangasias a buntuk ding taung deti. Inya paburen mu ku ngeni. Mua ku karela at lipulan ku la. Dapot ika at ding palipi mu, gawan da kayung metung a maragul a bansa. Dapot menigapu ya i Moises king Ginung kayang Dios, ngana, Ginu, bakit mua ka kaniting sarili mung balen a linwal mu ibat Ehipto, kabe ning maragul mung sikanan at upaya? Ganakan mu la ring talasuyu mung di Abraham, Isaac, at Jacob. Ganakan mu itang masusing pangakung binye mu karela, king pagkalubanan mu lang paliping kasing dakal da ring batuin king banua, at king pagkalub mu karing karelang palipi, ing sablang gabun a pengaku mung pabandi karela king kapilan pa man. Inya meyaplak ya ing Ginu, at e na na pepagpa karing memalen ing kasiran a bela nang ipagpa karela. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mibangun ku, mibalik ku, mibalik ku kang Ibpa ku. Mibangun ku, mibalik ku, mibalik ku kang Ibpa ku. O Dios ko, malunus ka kanaku, uli na ning alang kupas a lugud mu, uli na ning maragul mung pakalulu, wasan mu la ring kasalanan ku, wasan mu ing sabla kung dewakan, at linisan mu sabla kung kasalanan. Mibalik ku, mibalik ku, mibalik ku kang Ibpa ku. Mibangun ku, mibalik ku, mibalik ku kang Ibpa ku. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ko. Ibayu me ing pilubluban ku at katapatan ibie mu kaku. E mu ku tatabi king kekang arapan. E me lalako kaku Espiritu mung Banal. Mibangun ku, mibalik ku, mibalik ku. saupan mu kung magsalita, at idalit ku ing kapurian keka. Ing ain ku, O Dios ko, mamuyang espiritu, ing pusung sisisi at magpakumbaba, kapilan man e me tanggian. Mibangun ku, mibalik ku, mibalik ku kang Ibpa ku. Mibangun ku, mibalik ku, mibalik ku kang Ibpa ku. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kang Timoteo. Pasalamat ku kang Kristo Jesus, a kekatamung Ginu, uling pigkaluban na kung sikanan para king obrang iti. At uling kilala na king karapat-dapat ku, inyang pinili na kung talasuyu na. Pinili na ku ban sumuyu keya, lipat ning migsalita kung laban keya. Subali pa kaniti, ligalig ke at lepas tanganan kanitang minuna. Makanyan man, kelunusan na ku ning Dios, uling e ku balu ing daraptan ku kanita, pablasang e ku pamaniwala keya. At ing Ginu pigkalub na kanaku ing maglapo nang pakalulu. Pigkalub na kanaku ing kasalpantayanan at ing lugud a atyu kekatamu, ula ning pangayagum tamu kang Kristo Jesus. Oyni ing metung a katutuan, a sukat dang tanggapan at paniwalan ding sabla. I Kristo Jesus dinatang ya keti king yatu, banung iligtas ding makasalanan, at aku ing pekamarok dili karela. Dapot iti ya kabud ing sangkan, nung bakit melunus ya ing Dios kanaku. Ban king milyari kanaku, ipakit nang Kristo Jesus ing keyang kapibabatan at maging pialimbawanan para karing sasalpantaya keya at tanggap bie alang angga. King metung mung Dios, Aring alang angga, alang kamatayan at e mayayakit, miyabie ing kapurian at ligaya king kapilan pa man. Amen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Dios atyu kang Kristo at tinuring neng kakaluguran na ing tau, at pigkatiwala ne kekami ing ikalat mi ya ing balitang iti. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Kanitang misan linapit la kang Jesus ding dakal a talapanyingil buis at palpikasala ban makiramdam kaya. Mibubulungan la ring Pariseo at eskriba, ngara, ing taung iti makisalamuha ya at makisulu karing makasalanan. Inya sinabi neng Jesus karela iting talinghaga: Ono mong ing metung kekayu, atin yang dinalan a tupa, at kebatingan yang metung kareti, nanu ing daptan na? Lakwan na la ring 99 king pastulan at panintunan ne ing mewala anggang e ne akit. At nung akit na ne, masaya neng pusanan karing pago na at iyuli ne. Kaybat, kumbira no ngan ding kakaluguran na at siping bale, sabian na karela, matula keng tutu, uling matula kung tutu, uling ikit ke ing tupa kung mebating, meko keni, magsaya tamu. Sasabian ku kekayu, king makanyan mu naman mika maigit a kasayahan karin banua, uli na ning makasalanan a sisisi at painggulut king keyang kasalanan, kesa king 99 a banal a e kailangan sumisi. Onong ing metung a babaing ating 10 kualtang pilak, kebatingan yang metung kareti, nanu ing daptan na? Sindi yang sulu, palisan ne ing bale, at panintunan neng miamasamas anggang e ne akit. Nung akit na ne iti, kumbira no ring keyang kakaluguran at kasiping bale, sabian na karela, matula kung tutu, uling ikit ke ing mewala kung kualtang pilak. Meko keni, magsaya tamu. Sasabian ku kekayu, king makanyan mu namang mika kasayahan karing anghel ning Dios, uli na ning makasalanan a sisisi't painggulut king keyang kasalanan. Iti ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu, Among. Anya pung 2016, minta ku king Los Angeles, king California, para mag-attend ketang amanuan dang Los Angeles Congress. Pamitipun de reng religious teachers, campus ministries, catechists, mabilug a yatu, keraklan Amerikanu la. Gagawan de keta king Anaheim. Tulid ne nitang, nanu ne kasi itang pupuntalan dang tourist spot karin, atin mu naman king kaya, king Hong Kong. Anyway, dintang kami king Los Angeles Airport. Tuknang kami, kayabe ke itang staff. Chairman ku pu kanita keng National Christian Formation Commission na ning Catholic Education Association of the Philippines, anya pin libre ku pamasahe ampo pambakal. Tuknang kami ketang bale da reng El Shaddai king Los Angeles. At ing dinakit kekami, membru ne ning El Shaddai. Maragul itang saken, no, Suburban ya. Adua kami mung dintang, itang staff. Seke mi ing gamit mi ketang parking space. Kaybat na nita, linwan la kami keng parking space, kaliku mi, ikit na ning driver, mibuklat ya ing pasbul keng gulut. Nya tinuknang ya, kinuldas ya. Sera ne. Melaus na kami. Miras ke king bale after 30 minutes. Kuanan ko ring gamit ku. Maleta. Kebit ko ngan keng gulut. Pati itang kanakung backpack. Kabuklat ku keng pasbul, ala ing backpack ku. Nukarin ya ing backpack ku, ngaku, e ku ne man siniping kanaku keng arap. Ala yu. Agad-agad, kildas mi ing gamit mi, migbalik ke king airport para pantunan ing kanakung backpack. Minta ke ketang parking space, ala yu. Aisip mi, baka melakwan ya ketang pushcart. So, minta ke ketang office, as neng karayu, balamu minta ka keni angga Dabsu. Neng karauling airport karin e. Lalawen mi ya ketang office, ala ko pung ikit a backpack. Ala lang ikit. Mibalik ke keng parking space, ikit mi itang guardia keng parking space, kitnan mi ya, ala ko pung ikit a backpack keni. Linwal ke keng parking space, ala mu naman. Sinabi na kekami nitang guardia, o te ko pumunta keng airlines yung anu. Baka pu ating menakit, sibli de karin. Minta keng pasibayu keng airport, keng office na ning Emirates, makasara na la. Minuli na kami. E ku mipatudtud. Atyu karin ing laptop ku. Deng eganalang dokumentu ku atyu la karin. Atyu itang passport ku karin. Atyu la reng pera ku karin. At atyu la pa reng aliwa kung dokumentu a dadalan atyu karin. Kabukas, e ku mipatudtud. Makananu kung muli kanini, ala kung passport, ngaku. So, reni namang El Shaddai po, nung kaganaka, atin lang contact king consulate, malapit ya mu ketang tuknangan mi. Peksabian da nitang lawyer, gawan da kung special passport para makayuli ku. E ku mipaindatun. Kabukasan, kaybat ming megalmusal, migbalik ke king airport. Minta ke ketang office na ning Emirates. Kayakit na kekami nitang staff, balu nang balu kekami, ika i Dizon, ika i Cruz ne, ngana. At kingwa ne pu ing kanakung backpack. Atyu la ngan karin deng laman na. Makaayus la pa. Ing milyari pala, ating menakit, anyang liku ya ing saken mi, mabaldug ing backpack ku. At ating lalabas, menakit keng backpack ku, dela ne king Emirates. Uling atiu itang tag keng kanakung backpack. Mapna mu dininan keng tag. Atyu karin ing lagyu ku, ampo pa ing address ku, at sibli ne nitang taung menakit king Emirates office. Anyang akit ke, mipasno ku. Mesaya ku. Mibalik ya kanaku ining backpack ku. Itang bengi a ita detang El Shaddai, atin lang session at pepag-share da ku, at shinare ke ining karanasan ku anting resurrection experience. Asna kung kasaya, uling ining mewala, meyakit ya. Ing ebanghelyu tamu ngeni, tungkul ya keng lost and found. Nung masaya ku, ikit ke ing backpack ku, mas masaya ya ing Dios, ustung ikit ne, akaul neng pasibayu ing metung a anak nang mawawala. Makanyan yang mekisalamuha o ining sangkan, obat ing Ginu tamung Jesucristo, ngara reng Pariseo, ing taung iti makisalamuha ya at makisulu karing makasalanan, karing talapanyingil buis. Uling ing Ginu tamung Jesucristo, pantunan no detang milelele, detang makasalanan. At linarawan ne iti kareng aduang talinghaga, atlu la actually. Balu ye itang katlu, makaba ya mu, itang prodigal son, nung makananu ing anak mibalik ya kang tatang na. Pero rening aduang talinghaga a makuyad, lawen tala nung makananu ing paralan na ning Apung Ginu king pamanintun kareng makasalanan. Ing mumuna, nung atin kang dinalan a tupa, mewala ing metung, nang gawan mu? O ining paralan na ning Apung Ginu? One, lakwan no ring 99. Panintunan ne ing metung anggang e ne akit. Kadua, ustung ikit ne, karga ne king kayang pago. Magumpisa ing tula na ikit, e na ne buring mawalang pasibayu. Anya kakarga ne king pago na. Katlu, kumbira no ring kayang siping bale at kakaluguran, magtau ya, magsaya ya. Pagsaya na ing ikit neng pasibayu ining mewala nang tupa. Makasadya yang isakripisyu deng 99. Ban kanita akit ne ing metung a mababating. Siguru pu aduan tamu king Apung Ginu, ing e taya sasalikutan. E tamu mamako king panimanman na. O kaya, ipanalangin tamung akit na katamu ning Apung Ginu. Potang pantunan na katamu. Maralas sasabian tamu, lalapitan taya ing Apung Ginu. Pero yang mumuna, yang mumunang lulwal para ibalik na katamu kaya. At ustung abalik na katamu kaya, ngana ning ebanghelyu, ngana ning talinghaga, makanyan kasaya king banua, makanyan ya kasaya ing Apung Ginu, ustung ikit na katamu. Ining kakataduang talinghaga, aliwa ya king mumuna. Atin yang 10 pilak ining babai. Mewala ya ing metung. E na no man likwan siguru rening siyam ne. Atyu la siguru keng bulsa na, o kaya pitaka. Pero mewala ing metung. Nang gewa na? Menyindi yang sulu. Pelisan ne ing bale. At penintun ne ing mawawalang pilak anggang e ne ikit. Anyang akit ne, pasibayu kalupa na ning mumuna, migsaya ya, mengumbira ya. At kening kaduang talinghaga ngana, makanyan mu naman mikakasayahan karing anghel ning Dios. O kayabe no ring anghel karing magsaya, aliwa mu ing Apung Ginu. Neng atin, neng ikit ne ing metung a mawawala. Ipanalangin tamu pu kaniting misa. Atin tamu ngan kainan. Atin tamu ngan kakulangan, kasalanan. Paminsan-minsan, akakalingwan taya ing Apung Ginu. Paminsan-minsan, e taya agaganaka. Pero papaganaka yang papaganaka kekatamu. Ipanalangin tamung aganaka taya ing Apung Ginu. At potang aganaka taya, ganakan tamu ing kayang ganaka. Ing ganaka na ala yang patugut manintun kekatamu. Makanyan ing papil na ning Birhen. Lalapit na katamu potang mawawala tamu king kayang anak. Anya ipanalangin tamu mu naman, nung makanyan ya ugali ing Apung Ginu kekatamung palpikasala, sukat tamu mu naman mabiasang mamatawad. Manyad tawad at mamatawad at magsaya, ali magmaragul. Neng ating mikasala kekatamu, neng penasakit da katamu, makanyan la reng palpikasala e. Panasakitan de ing Apung Ginu. Pero kabang admitan tamung makasalanan tamu, lakwas na katamung lalapitan ning Apung Ginu. Makanyan mu naman pu sana ing maging ugali tamu. Masakit neng tinirisyun da ka, pigtaksilan da ka, piraitnan da ka, linoko da ka, asnang kasakit mamatawad. Pero ing Apung Ginu, e ya man manyingil e. E na man sasabian, ustung binayad me ini, patawaran da ka, ali. Manintun yang manintun. Bibie nang bibie. Makasadya yang makasadya ing kayang pilubluban para mamatawad. Makanyan ya pu sana ing maging dagul a ugali tamu, pusu tamu, at disposisyun tamu. Maging mayan Kalupa na ning Apung Ginu, ing mamatawad, magsaya, ustung ing metung a kaluguran, metung a kakilala, metung a kapamilya, midinan yang kapatawaran ibat kekatamu. Maging masaya tamu sana. Talakad tamu pu at ipasiag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Itamu ngan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, dinalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, ing Anak nang bugtung Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, Mike. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus payupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginung kekatang Dios, a mapibabata karing palipikasala at mabandi king pakalulu. Nga tamung manalangin, patawaran mu kami anting pamamatawad mi karing aliwa. Ulitan taya. Patawaran mu kami anting pamamatawad mi karing aliwa. Ban ing Iglesia ning Dios, yatad ne ing mayap a balita king pamakikasundu at kapayapan king kabilugan a katawan, ipanalangin ta king Ginu. Patawaran mu kami anting pamamatawad mi karing aliwa. Ban ding talasalpantaya karing anggang iglesiang Kristiana, akatabnu reng metung at metung king espiritu ning pamikasundu at pamikaluguran, ipanalangin ta king Ginu. Patawaran mu kami anting pamamatawad mi karing aliwa. Ban ding alagad nang Kristo, labanan da ing sablang anyu ning dewakan at pamikasala, a e kokondena o misasakwil karing dinapat kareti, ipanalangin ta king Ginu. Patawaran mu kami anting pamamatawad mi karing aliwa. Ban ding pari maging mapibabata la't mapakumbabang ministru ning sakramentu na ning pamikakasundu, ipanalangin ta king Ginu. Patawaran mu kami anting pamamatawad mi karing aliwa. Ban karing komunidad tang Kristiana, ding dayuan at ala nang pagasang palpikasala, akatabnu reng mapamakalulung Dios king pamamatawad da ring karelang kapatad, ipanalangin ta king Ginu. Patawaran mu kami anting pamamatawad mi karing aliwa. O Dios a Ibpa mi, ing Anak mung dinatang, dinatang ya ban panintunan la la't iligtas ding mebating. Saupan mu kaming kabilugan a pusung tanggap karing mebigu at magmasusing miabe-abe king tula ning kekang pamamatawad. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu't kanakung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin ning kekang balayan, at tanggapan mo ring kekaming ain. Mananu na sanang ing pamanyamba ning balang metung ngeni keti, magdalang kaligtasan karing sabla. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, alang kupas ing aus mu kekami king metung a bayu at lalung makapagmulalang bie. O Dios ning lugud at pakalulu, parati kang makasadyang mamatawad. Makasalanan kami at agkatan mu keng manalig king kekang pakalulu. Ulit-ulit, lebagan mi ya ing kekang kasunduan, dapot e mu ke pepaimburisan. Lipat na nita, kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, lalu mung biklud matalik ing kekang sarili king pamilya ning tau, kapamilatan ning metung a buklud a kapilan man e malyaring masira. Ngeni na ing oras ban magbalik ya keka ing balayan mu, at magbayu kang Kristong Anak mu metung a panaun ning grasya at pamakikasundu. Agkatan mu kaming sumuyu king pamilya ning ketawan kapamilatan ning pamamuklat mi king kekeng pusu king kaganapan ning Espiritu Santo. King kapagmulalan at kapasalamatan, pakiabe mi la ring siwala mi karing koro ning banua, ban ipasyag ing upaya ning kekang lugud, at idalit ing kaligtasan mi kang Kristo, ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulos, at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king balmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti murin. Ipakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan na ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari, atyu ka karin at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka, e mu paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Ginu, mananu na sanang iting Eukaristiyang pigkalub mu kekami, a impluensya no ring dapat mi at pamisip. Antabayanan na ke sana at tairan, tuntun king dalan ning kekang Espiritu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Magumpisa pu na bengi king misa at ngeni balang misa, idagdag tayang ikanta ing Immaculate Mary, kaybat yang pengadyan ing panalangin king Birhen ning Lourdes. Ing Immaculate Mary pu, ya ing kilalang Lourdes hymn. Medyo mabilis yang bagya tempo, pero balu ing tono. Aliwa ya mu lyrics, ampo pang syllabication ketang Ave Ave. Siklaud kayu pu. Thank you. Panalangin king Birhen ning Lourdes, itamu ngan. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin ipayabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap, karing karelang panamdaman, kaladua at katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu. O Indung kalugud-lugud, panikwanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu, panikwanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kapilan pa man, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Talakad kayu. Immaculate Mary, your praises we sing, to reign now in splendor with Jesus our King. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. In heaven the blessed your glory proclaim. On earth we, your children, invoke your sweet name. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. We pray for the Church, our true mother on earth, and beg you to watch o'er the land of our birth. Ave, Ave, Ave Maria. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.